Nou ka kriyé Elido Mota, LKP. É nou ka mandé kanmarad Évariste Saïfo dè préparé. É bon. Travayè, pèp Gwadloup, byen bonswa. Alò, zòt tann dépi on dizèn dè jou kè ni on véritab kabal kont lézòganizasyon an lit, é patikilyèman kont l'UGTG, ni non mwen menm ka nonmen adan sa. Alò, onlo moun ja di mwen, mé poukwa ou pa di ayen? Mé an ké kontinyé fè menm biten, an pa ni ayen a di, piskè kanmarad Sandro sòti di sa, on òganizasyon sendikal, on mouvman sosyal ki prézan péyi-lasa dépi 50 lanné ka goumé maten, midi é swa pou lalibèté, pou entérè a travayè, a pèp Gwadloup é lajèman pou tout pèp ki si latè, nou pé jen toléré ensilt é mépri a moun, kèlkèswa sa yo yé. É donk, sé pou sa, in fwa kè nou di sa, nou pé di plis biten, paskè lè pli enpòtan, sé kè nou rèvin a la lit. Paskè sé lalit ki lavi. Sé lalit ki la transfòmasyon sosyal. Sé lalit ki ka mennen nou a vwè douvan. É si kabal-lasa mi an èv, ében, sé pou détounen nou dè lalit. É pou éséyé mété baton an wou an nou. É nou ka konprann poukwa. Lé kanmarad a lasanté di, sa ka fè 15 mwa yo doubout. Ni lé zéli isidan, ni lé zènmi a la klas ouvriyè, ni sé bougay a Pari la, é patikilyèman o ministè dé koloni, yo pé pa konprann kè moun pé rèsté 15 mwa san salè. Ében wi, sa posib. Paskè yo angajé, yo mobilizé, é ni on gran solidarité alantou a yo. Menm si sa pa sifizan, mé nou ka fè'y. É nou ké ay jiskobou, é konyéla yo pri. Lé kanmarad di, à partir du 1er février en France, é donk isidan osi, pa ni tès, pa ni enskripsyon anlè fichyé a moun ki ka kontak, pa ni izòlman pou moun ki ni kontaminasyon Covid. É apati dè fen a mwa-la, ni on atik sòti parèt anlè Le Parisien, yo ka di'w kè la Haute Autorité de Santé, i kay siprimé lé vaksen tou lé 3, 6 mwa, i ka siprimé sa, é i ké mété on vaksen pou lé plis 60 an, lé moun ki ni défisyans iminitè, une fois par an, si yo vlé. A la fen a mwa-la, donk sa vlé di ki biten? Sa vlé di pa ni pon rézon, ni sanitè, ni médikal, ni politik, ni statistik, ni administratif, kè yo mentyenn travayè dan sitiyasyon-lasa. É donk nou ni rézon dè di kè sé on désizyon kolonyal é on pinisyon kolonyal, paskè nou ozé di kè nou pa dakò. Nou ozé émèt dé dout anlè éfikasité a vaksen-la. Nou ozé di, pozé kèsyon anlè omologasyon a vaksen-la. Nou ozé pozé kèsyon anlè éfè endézirab a vaksen-la. Yo ka pini. É pinisyon-lasa, yo bizwen mennen'y adan kad a nouvo CHU la, piskè yo ka di'w, kòm sé 600 li nouvo CHU la di ni, ében, ni 400 moun an mwens. Nou rankontré sèkrétè jénéral a Carenco le 11 janvier. I di nou i ni lajan, i ka ba chak moun 60 000 éwo pou pati, pati, pati. Mé nou di 60 000 éwo ka fè 15 mwa i san salè. I ja ka dwé 80 000 éwo. Ka i ké fè 60 000 éwo? É i dèwò. É i pé jen twouvé travay. Ou fè 25 an, 30 an enfimyè an réanimasyon. Ola ou ké ay travay? Ki koté ou ké ay travay? Ou pé ké travay. Mi sé sa la réalité. On pinisyon kolèktif pou travayè pèp Gwadloup. É donk la, nou ké gannyé yo. Nou ké gannyé yo, é yo ay lwen, yo di nou konsa: pran 60 000 éwo la, é si zò réentégré, gadé 60 000 éwo la. Kado! Mi sé sa yo ka fè, éséyé achté dignité a moun, achté angajman a moun, achté détèminasyon a moun, piskè jòdi-la, kanmarad, nou ni rézon. Piki-la, sé pa on vaksen, sé on médikaman, é i pa menm éfikas, piskè jòdi-la, yo menm, yo ka siprimé'y. É kanmarad-la di, jòdi-la, Covid-la ka vin on lagrip. Kon tout lagrip, a tèl pwen kè konyéla la, pa ni, yo pa enskri pon moun pon koté. Donk, kijan ou ka fè mentyenn lobligasyon vaksinal dòt kè pou pini travayè Gwadloup. Kanmarad, nou pé ké arété. Woulo bravo pou lé swanyan. Kabal-la, ében, kabal-la, objèktif a'y sé sa osi. Détounen nou dè konba-lasa. Pou nou ay kouri ka réponn moun ki ka palé pawòl ensignifyan pandan sitan, ében, nou ka oubliyé lit-la. Kabal-la osi, sé pou konba nou ka mennen pou lavérité é lajistis. Notamment pour les 1043 morts dans le système hospitalier entre juillet, août et septembre 2021. Kanmarad LKP avè l'UGTG, nou dépozé plent. Le 14 septembre 2021, nou dépozé plent kont X pou homicide involontaire, mise en danger de la vie d'autrui, et cetera, et cetera. Senk chefs de poursuite. Pwokirè-la fin pa konvoké nou lapolis lendi, an débi a simenn-la, pou té odisyoné nou. Paskè avoka an nou rèd di, mé ka i ka fèt? Sa séryé. Andidan plent an nou, kanmarad, yenki dokiman ofisyèl a yo, coupure de presse a yo kè nou rékipéré adan jounal fransé, on médsen ki vin an ranfò isidan ka di, ékatonb a mò-la, ou pé pa èspliké'y inikman par le manque de vaccination. Ka manké matéryèl, ka manké oksijèn, ka manké katétè, ka manké curare, ka manké tout kalté biten. É lopital-la, i dézòganizé. I ni maltrétans sanitè. Alò nou ka atann kè yo mennen nou adan on pwosè é kè nou tout tann ka i ka pasé. Mé nou ja sav yo ké éséyé néyé dosyé-la, mé nou pé ké arété. Nou ké ay douvan tout lé jiridiksyon fransé. Nou ké ay douvan la Cour européenne des droits de l'homme. Nou ké ay douvan la Commission des droits de l'homme de l'ONU. Ében, kabal-la, sé pou sa osi, pou détounen nou dè sa. É nou ké vwè adan lé simenn ki ka vini on miltiplikasyon a konvokasyon douvan lapolis é lajandamri, piskè dè tout lé fason, fo anpéché lé zòganizasyon dè lit palé. É fo anpéché LKP di sa i ka pansé, fo anpéché lé zòganizasyon konba di. É fo zòt vwè an menm tan, fo nou vwè an menm tan ka yo ka préparé. Ében, o mwa d'avril, yo ka òganizé on comité interministériel sur l'outre-mer, où yo kay vann é achté nou an jan yo vlé a Pari. Mé yo pa menm ka palé dè sa isidan, mé yo ka fè zafè a yo èvè lé zéli gwadloupéyen ka fè biten a yo. É apré, o mwa d'mé, èvè Macron, yo kay lansé le chantier de l'évolution statutaire, le nouveau maquillage de la colonie, le nouveau maquillage de la domination coloniale. É sa yo anvi, ében, sé kè pa ni pon moun anfas a yo. Kabal-la, sé pou sa osi. Pou yo fè an sòt dè divizé nou, dè disloké lé zòganizasyon, dè fè an sòt kè nou pa ni solidarité antrè nou. Ében, yo pèd fil a yo. Nou sav kè ladyabès la, mé nou pi fò ki ladyabès a yo. É sé pou sa nou doubout. É sé pou sa nou ka aplé le 7 à la mobilisation dans tous les secteurs d'activité. Kanmarad, la retraite, nou dirèkteman konsèné pa la retraite, é patikilyèman nou isidan, ki koumansé travay ta, ki ni lé pli ba salè, ki ni sa yo ka kriyé lé karyè haché. Ében, kanmarad, menm a 64 an, menm a 65 an, menm a 66 an, menm a 67 an, nou pé ké ni on retraite complète. Mé sé sa la réalité. Donk, sa vé di, kanmarad, plis ke jamè, révandikasyon pou ogmantasyon dè salè, révandikasyon pou amélyorasyon dé kondisyon dè travay, révandikasyon pou négosyasyon kolèktif dan tout lé branch pwofésyonèl, é mobilizasyon é grèv pou anpéché yo ogmanté laj dè dépa a la retraite é fè an sòt kè Gwadloupéyen, jenn an nou travay an péyi a yo, priyorité d'anplwa pou Gwadloupéyen. Kanmarad, konba-la nou ka mennen la, sé on konba la Sent Fanmi. Kabal kè yo ka fè kont lé zòganizasyon dè lit, fo pa nou konprann kè sa nouvo. A pati di moman kè nou adan on chimen ki ka jennen Léta kolonyal fransé é dominasyon kolonyal é valé a isidan, ében, yo ké chèché a mété baton an wou an nou. É donk, sé pou sa, annou pa okipé dè sa. Annou pa pèd tan nou avè tousa, é annou aksé nou si la lit. La lit adan kad a platfòm dè révandikasyon kè kanmarad Solidè sòti li, dan lèkèl i ni tout kalité biten, tout kalité konba, égalman konba lit kont la réprésyon é la libérasyon dè tout moun. Kè tout moun mété yo o konba pou nou rivé. É sé an sans-lasa kè nou ka fè lapèl di 7 févriyé. É kon di kanmarad sèkrétè jénéral a l'UGTG, à partir du 7, paskè nou byen konprann lè nou ka tann bòn ka palé, i di'w 64 lanné pa négosiab, sa vé di i pa palé ba'w. Alò, si i pa palé ba'w, fò'w sav ka pou'w fè. Alò, nou ka envité lé kanmarad a dlo, lé kanmarad a tè, lé kanmarad a tous les secteurs d'activité professionnelle, lé kanmarad toupatou de la fonction publique, a mobilizé yo le 7 février, le 7 février pou nou ègzijé réentégrasion a tous les personnels suspendus, kè nou ègzijé l'ouverture des négociations de la fonction publique, dans le privé, sur les salaires, l'amélioration des conditions de travail, la libération des moun ki anprizonné, et cetera, et cetera, et cetera. Paskè, kanmarad, sé lalit ki lavi, é lavi ki lalit. Sé sa nou ka fè dépi nanni-nannan péyi-lasa, é sé sa ki ké pwospéré. Mèsi. Ansanm nou ka lité, jou nou ké mété ajounou, pé jen vwè jou. Mèsi. Ansanm nou ka lité, ansanm.